Wel, dyma ni, dyn eistedd yng Nghapel yn y festri, yng Nghapel Coffa Williams Pantycelyn yma yn Llanymddyfri, gyda Mij a Parchg. Croeso i'ch dau. So Mij, allai di wedi rhywfaint amdano dy hun a pam wyt ti yma yn Llanymddyfri? Wel, ces i'n ngeni a magu yng Nghaerffili a bu sy'n byw fyna rhan fwyaf o'r mywyd, wedi hyfforddi fel athrawes, wedi arbenigo fel athrawes dyslexia, anghenion arbennig a llythrenedd. Mae canna rhyw 2 mlynedd yn ôl, symud ni fan hyn. Daeth y cyfle i fi'n bersonol wneud doethuriaeth wedi ei ariannu gan y Coleg Cymraeg. Felly o'n i'n gallu rhoi'r gorau i'r swydd o'n i'n hoff iawn ohoni ac o'n i'n mwynhau'n fawr, ond penderfynus i roi gorau iddi mwyn canolbwyntio ar y PhD. A dath ambell beth at ei gilydd wedyn ar yr un pryd, oedd plant hŷn di mynd off i'r brifysgol, oedd y mab i engaf angen symud ysgol, angen neud rhywbeth gwahanol. Felly dathon ni fan hyn i fyw, heb fwriadu arwain mewn eglwys o gwbl, ond jyst mwynhau'r ardal a bod yn hoff iawn o'i brydferthwch a'r tawelwch sydd fan hyn. A ie, jyst wedi aros, i fod yn onest, ie. A Parchg, be yna ti? So, born in Capel and raised, and in South Wales, I've been a teacher for over 25 years. So we moved to this area during COVID, really. Our youngest son was struggling in the school he was in. So came here, and he did very well in school, so we found ourselves living here. I'd been in the church in Nelson, under the great ministry of Terry Williams, and that was really a training ground, really. And back in 2005, I did the TTC, the Theological Training Course with the Evangelical Movement of Wales in Bala, in Bryn y Groes. And yeah, it wasn't God's time then, and we came here, and we'd been here about a year, and Rob Morse, who was leading the church, had a stroke. So it was God's hand on that situation. You know, we believe that we were here and were able to step in and support the church and begin working here. So Parchg, beth yw dy rôl di yma yn y capel? Yeah, so my title here is pastor missioner. So yeah, there's a mission worker focus and vision in that. So yes, I think our heart really that there's a thriving work here. That this is a town where the gospel is shared and lived. And there's a wonderful Psalm 147 and verse 15. Which is just such a powerful image, really, that it describes the goodness of God and God blessing his people. And then in verse 15, there's this phrase that the word of God is running swiftly in this place. Mae dy rôl di yn wahanol, Mij, wyt ti'n arloes Ffraeg, fel wy'n deall. So beth yw hwnna? Beth yw dy rôl di yn y sefyllfa yma? So, mae'r rôl arloesi o beth fi'n deall i ddod o hyd i ddilliau newydd o ddod ar efengil i'r gymuned. Gan taw llythrenedd i fy nghefnder i, dyna beth yw arbenigedd a fan angerdd go iawn. Dyn ni'n gobeithio dechrau prosiect gyda'r ysgolion lleol i gynnig darllenwyr gwirfoddol i fynd mewn i'r ysgolion. Felly mae'n rhywbeth dwi'n bersonol wedi bod yn nghlwm gyda fe nôl yng Nghaerffili, gyda Club 707, lle dechreuon ni prosiect o'r fath.
Mae hynny'n wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae'r ysgolion yn frwd iawn dros cael y gwirfoddolwyr i mewn. A y cyfan maen nhw'n neud yw bod rhywun yn mynd mewn, darllen gyda disgyblion. A mae'r ysgolion yn darparu llyfrau, yn penderfynu ba ddisgyblion. A mae fe'n gyfle i'r plant i cael awr neu fe'n bynnag gyda oedolyn sy'n cymryd diddordeb ynddyn nhw. Ac ymarfer i darllen a gwella darllen ychydig bach fel yna. Achos dwi'n credu yn wedig yng Nghymru mae yna gysyllt eitha cryf rhwng llythrenedd a Christnogaeth. Os chi'n methu darllen, chi'n methu darllen y Beibl am un peth. A wedyn yn wedig yn yr ardal hon yn Sir Gar yn dyfa hanes Griffith Jones a'r ysgolion cyrchynol a'r ffaith bod adnabod yr Iesu yn dod trwy gallu darllen ei airau a'r rheidrwydd bod pobl yn gallu darllen. So mae hynny'n beth sy'n bwysig iawn i fi, a dyn ni'n gobeithio gallu cynnig hynny fel gwasanaeth i'r ysgolion lleol. Ac o bosib wedyn bydd hynny'n arwain at efallai wneud gwasanaethau neu pethau adeg nadolig neu pasg i gynnu cyfleoedd i blant ysgol lleol i glywed yr efengel ac i glywed y straeon yma sydd wedi mynd ar goll falle o'n cymdeithas ni. Felly dyna un rhan. Rhan arall i'r swydd yw edrych ar wefan. Felly mae yna ddwy ran i hwn hefyd. Dyn ni wedi gweld o'r adroddiadau fel Cymdeithas y Beibl enghraifft bod pobl ifanc yn dangos diddordeb yn pethau ysbrydol nawr. A dwi fel athrawes yn credu bod hynny wastad wedi bod. Mae pobl wastad wedi cael diddordeb yn beth sy'n digwydd ar ôl i fi farw. Ond beth ni'n deall, mae pobl nawr yn dechrau troi at eglwysi a pethau. Ond yn aml iawn, beth maen nhw'n gwneud gyntaf yw edrych ar-lein a gweld beth sy'n mynd mlaen fyna. Felly, dyn ni'n gobeithio datblygu hynny. Hefyd, mae yna lot o bethau cas mas fyna ar y we. A mae'r genulleidfa sydd gyda ni fan hyn, efallai'n hun, na hynny, dim lot o bobl ifanc gyda ni ar hyn y bryd, ond maen nhw wedi darganfod YouTube. Ac mae yna beryg mawr bod nhw'n mynd ar drywydd sydd ddim efallai yn iach iawn. Felly, y weledigaeth oedd cynllunio'r wefan fel bod yna arweiniad i mewn i, wel, dyma wefan dda, chi'n gallu edrych arno fe, dyma fendith i chi fan hyn, edrychwch ar hwn, edrychwch ar y capel yma, neu ar y gyfres yma, neu ar yr astudiaeth yma. Yn lle bod pobl jyst yn gaeth i'r algorithm, bod yna wefan sy'n perthyn i'r capel, maen nhw'n gallu mynd ato fe a ffeindio pethau iach i chwilio amdano fe ar-lein. So, pethau eitha amgen falle, ond dyna'r syniadau arloesol dyn ni wedi ceisio roi ar waith. Waw, mae'n lot o gyffro yn mynd mlaen fan hyn. A mae'r capel ei hun, Mij, enw mawr iddo fe, Capel Coffa Williams Pantycelyn. Beth yw hanes, pa mae'r enw hynny am y lle yma? Mae Pantycelyn yn bwysig iawn yn yr ardal. Mae pobl y dref yn falch o'i hanes nhw, yn falch o'r hyn sydd wedi mynd ymlaen fan hyn. Fi'n gwybod ban symud i lan i'r ardal oedden ni'n byw fan i'r cwm yn Rhandir Mwyn. A oedd e jyst yn rhyw fath o thrill o feddwl am pwy oedd wedi teithio lawr trwy dros Ystrad Ffin o Tregaron a Daniel Rowlands a Hywel Harris a'r ffermydd maen nhw wedi aros ynddyn nhw. Felly mae pobl yn ymwybodol o'r hyn sydd wedi mynd ymlaen. Felly dyw'r capel ddim yn gyfoes i Pantycelyn. Mae rai pobl yn meddwl i fod ond mae fe lot yn fwy newydd na hynny. A dwi'n credu'r hanes oedd pobl eisiau codi cofeb i William Williams Pantycelyn a codi lot o arian, oedd arian dros ben ar ôl wneud y cofeb iddo fe, felly adeilad nhw capel. Mae wastad wedi bod yn capel iaith Saesneg. Os dwi'n deall yn iawn, oedd yna gweithwyr oedd yn adeilad i'r rheilffordd oedd wedi dod draw o'r Iwerddon ac felly eisiau rhywbeth yn Saesneg. Felly tra bod pob capel arall yn Gymraeg fan hyn, mae hwn wedi cael cynulleidfa Saesneg o hyd. Mae yna lot o bobl fan hyn sy'n siarad Cymraeg yn amlwg. Felly, cafodd ei adeiladu rhyw camlynedd ar ôl marwolaeth Pantycelyn mwyn cofio amdano fe a parhau ei waith falle.
A ti wedi sôn barod am bobl fel William Pantycelyn a Griffith Jones. Meddwl am rhywun fel Vicar Pritchard a gath effaith mawr Cymru gyfan. Ond traddau'n vicar yma yn y 19fed ganrif, allan ni feddwl, neu'r 4edd ganrif ar 15, rhywbeth hwnna. So, allan ni feddwl mae bobl yn dod yma a rhyw fath o beryg yn dod. Mae bobl yn teithio i Llanymddyfri oherwydd bobl fel yna. Dyna dy brofiad di bod bobl yn galw mewn i'r capel oherwydd ni? Ydyn, os dyn ni'n agor y drysau a rhoi baneri mas a dweud church open mae yna pobl yn bwrw mewn just off y stryd oherwydd bod diddordeb ganddyn nhw, neu bod nhw'n cysylltu gyda ni trwy'r wefan falle oherwydd bod nhw'n ymchwilio eu hanes nhw neu hanes Pantycelyn neu un o'i weithio fe. Felly mae fe'n braf bod pobl yn gweld y capel ac yn deall yr hanes ac eisiau dod i sgwrsio ac i edrych o gwmpas. A'r hyn dyn ni yn frwd i wneud yw nid bod yn rhyw fath o mausoleum neu rhyw fath o amgueddfa, ond bod llais William Williams yn cael ei glywed eto. So oedd neges mor bwysig gyda fe. Oedd e'n caru'r Iesu gymaint, ond mae emynau fe a'i gweithio fe yn llawn o'r cariad yna. A beth licen ni wneud yw bod pobl yn clywed hynny, clywed ei laisau, clywed yr hyn oedd e'n dweud wrth ddiw, yr hyn oedd e'n dweud am ddiw, yn edrych bod e just yn un o'n ffigurau ni, bod y neges oedd yn bwysig iddo fe o hyd yn bwysig heddiw. A mae hynny'n rili rymus, achos o'r un ysbryd yw a'r un pŵer sy'n yna. Felly mae'n gyffroes i gallu rhannu'r un neges. A ti wedi sôn yn gynharach, Mij, am yr astudiaeth yna sy'n newydd o mas gan Cymdeithas y Beibl yn review, arolygiad, beth bynnag yw'r gair, ond sy'n newydd o mas yn sôn am ffydd mewn bobl ifanc, rhwng bobl felly'n rhwng 19 a 40 yn credu, ac yn honni falle bod yna arwyddion bod bobl yn dod nôl i'r ffydd, neu'n ffindo'r ffydd am y tro cyntaf. Dyna rhywbeth chi wedi gweld? Ych chi'n gweld mewn rhywle fel Llanymddyfri bod yna awydd newydd ymhlith bobl ifanc i ofyn cwestiynau neu ddod i'r capel am y tro cyntaf? Ie, mae gwaith i wneud fan hyn gyda bobl ifanc. Mae'n gynulleidfa ni'n hun ar hyn o bryd, ond dyna beth yw'n cynlluniau ni i ddechrau gwaith ymhlith pobl ifanc a phlant. A jyst cynnig ysgol Sul eto, achos mae lot o genhedlaeth hun wedi bod i'r ysgol Sul ac yn gwerthfawrogi hynny. Felly mae gwaith na i wneud. Mae Llanymddyfri yn lle yn ni wedi gweld, lle mae pobl yn symud fan hyn, falle o dros y ffin, mwyn cael bywyd newydd. Mae falle bod perthynas wedi mynd ar chwal, neu bod nhw just eisiau dechreuad newydd, a mae nifer o bobl wedi symud yma i'r ardal oherwydd hynny. A dwi'n argyhoeddiedig mae'r ateb yw Crist. Mae pawb yn chwilio am heddwch a mae'r Efengil yn cynnig heddwch go iawn. Felly dwi'n hollol argyhoeddiedig bod yr atebion gyda ni yn yr Efengil. A mae fe'n fater o wneud yn siŵr bod pobl yn cael y cyfleoedd i glywed hynny. Felly mae yna ddigon o waith i wneud. A dyna beth ni wedi bod yn wneud, dwi'n teimlo, nid bod ni'n rhyw arloeswyr arbennig, ond jyst bod ni'n wneud y gwaith, chi jyst yn wneud pethau. Mae rhaid, chi ddim yn gallu aros yn disgwyl i pobl i ddod mewn i'r capel, bod nhw am weithio bwrw mewn. Mae rhaid creu cyfleoedd fel bod pobl yn gallu clywed yr Efengil, mewn ffordd sydd yn berthnasol iddyn nhw. A mae gwaith i wneud fyna. Felly mae angen i fod o at. Mae'n ddiddorol, Mij, so mae'n le hanesyddol yn amlwg, ond fel yn o'n beth ti'n dweud, mae'n le o dechreuadau newydd. Bobl yn symud i'r dre oherwydd bod nhw am ryw reswm neu gilydd eisiau dechrau o'r newydd. Ie, a mae nifer o bobl fi wedi dod yn ffrindiau gyda nhw neu wedi siarad gyda nhw. Beth sy'n ddiddorol yw bod chi ddim yn gallu dianc rhag
eich pechod neu rhag eich, just y byd. Mae fe mynd i ddilyn chi fan hyn, yn dweud. Felly mae pobl yn dod a meddwl, mae Cymru'n wyrdd, mae'n lle hyfryd, mae lot o natur, byddai'n hapus fan hyn. Ond dyn ni gyd yn gwybod, dyw hapusrwydd ddim fyna, ydy e. Ond fan hyn, yn y capel, mae'r efengyl fan hyn, a dyna lle mae gwir hapusrwydd a Llywelyn, ydy fe. Oedden ni wedi syni pan symud yn ei lan, achos nôl yng Nghaerffili yn y cymoedd, mae pawb yn swnio fel ni. Chi'n mynd ar y bws, a mae pawb jyst yn siarad yr un fath o acen, ond fan hyn, mae yna gymuned amaethyddol, mae yna lot o Gymru Cymraeg yn amlwg, ond chi'n debyg iawn o glywed acen Essex, Bedford, neu Reading, neu byd bynnag. A oedd hynny'n, sioc i ni, ond i ddim yn disgwyl e. Ond mae'r efengyl i bawb yn dweud. A dwi yn meddwl bod y ffaith bod pobl yn chwilio am y dechreuad newydd yna, ac yn gweld eisiau gadael y rat race. Mae rhaid i dweud ni, we wanted to leave the rat race behind. Dwi'n meddwl, dyma'r ateb iddyn nhw, nid y mynyddoedd a'r llynnoedd a beth bynnag, bod nhw'n hyfryd. Mae yna ateb yn Christ yn does na. A dyna beth mae rhaid ni gweithio ar wneud i'w wneud yn siŵr bod nhw'n clywed hynny, a bod nhw'n dod i lle cywir i cael atebion cywir. Eglwys Saesneg ymwreiddiol oedd hon, y Capel Coffa yma. Sech hynny, ti'n siarad Cymraeg, a mae gen ti weledigaeth i wneud i ddechrau pethau newydd yn y Gymraeg. So beth yw'r cynlluniau yna, be hoffet ti'n wneud? Dyn ni wedi bod yn trafod hwn ers spel a ceisio ffeindio'r ffordd gorau i fynd ymlaen. Oedd y gwasanaeth yna adeg Nadolig. Gynllunio ni gwasanaeth cyfyng rhwng, mae yna 9 capel fi'n meddwl yn yr ardal. A gwahoddon ni bawb i fod yn rhan o hynny, oedd pawb wedi cymryd rhan yn neud darlleniadau ac ati, oedd ni wedi darparu gerddoriaeth, Parchg wedi rhoi gair, oedd Paul Pritchard o'r Eglwys Anglicanaidd, oedd wedi arwain hefyd. Felly, oedd e'n wych, oedd y lle'n llawn fyny yn yr ysgol newydd. Felly dwi'n credu bod mae yna awydd i bobl i gwrdd a gallu addoli yn Gymraeg. Dyn ni hefyd wedi bod yn cefnogi ychydig bach rhai o'r capeli lleol. Parchg Gethin Saesneg, ond dod ychydig bach o Gymraeg fyna. A beth byswn ni'n dwlu gweld yw falle cyfarfod misol yn Gymraeg. Falle fwy cyfoes, lle mae yna gyfuniad o pethau hen a newydd, achos mae yna gymaint o bethau newydd da yn dod mas yn Gymraeg, cyfieithiadau, y ddwy ffordd, yn o'r Saesneg i'r Gymraeg ac o'r Gymraeg i'r Saesneg. Rhywbeth lle mae falle bod yn adlewyrchu y math o naws sydd gyda ni yn y bore ar ddydd Sul yn Saesneg, ond bod hynny yn Gymraeg. Yr hyn sydd angen yw falle mwy o Gristnogion sy'n siarad Cymraeg yn yr ardal. Os ydych chi eisiau addoli yn Gymraeg, a chi'n byw yn Llanymddyfri, a chi eisiau rhywbeth mwy cyfoes, mae rhaid chi teithio'n weddol bell i gyrraedd hynny. Mae capeli ar agor fan hyn, a chi yn gallu mynd i wasanaeth Cymraeg, ond maen nhw'n weddol traddodiadol, sydd yn gret, ond os ydych chi eisiau rhywbeth fwy cyfoes, yna does dim byd ar hyn o bryd, a licen i weld hynny. Ac efallai o ran y gwaith plant hefyd, gan bod y plant yn siarad Cymraeg, bydde fe'n wych rhoi cyfleoedd i'r blant defnyddio'r Gymraeg mewn ffordd naturiol, jyst yn y gymuned. Mae'r efengyl yn bwysicach na'r iaith, yn dweud. Felly dyma'r cwestiynau ni'n gweithio trwyddyn nhw. Ym mha iaith dylsyn ni gweithredu, sut allan ni gyfuno'r ddwy iaith falle, heb gloi pobl mas, ond deall mae'n ardal Gymreig, mae'r Gymraeg yn bwysig iawn fan hyn. Felly, dyw'r ateb yn ddim i gyd gyda ni eto, ond yn sicr mae dymuniad i wneud rhywbeth yn Gymraeg yma, os yn bosib. So chi yma fel
fel par, fel cwpl, chi wedi bod yn briod ers degawdau. Allan ni feddwl, so sut brofiad yw yw bod yn gweithio gyda'ch gilydd yn yr un lle mewn tre bach, mewn capel bach, a chi'n, os yna unrhyw ddianc o sôn am gwaith yr eglwys neu gwaith y capel neu beth bynnag? Mae'n handi cael rhywun arall i droi ato fe. Fi'n credu o'r ddwy ffordd. Mae Patrick yn dda am pethau lle dwi'n gwael a vice versa. Patrick yn hoffi creu pethau, mae'n greadigol iawn. Dwi'n hoffi Excel spreadsheets. Felly, rhwng y ddau ar ni, dyn ni'n llwyddo'n oce. A dyn ni wastad wedi, ers ddod fan hyn, dyn ni wedi cydweithio. Un peth sydd wedi gweithio'n dda yw'r gerddoriaeth. Mae ddau ni'n weddol gerddorol. A mae hynny wedi bod yn genhadaeth yn ddoi hun fi'n credu. Taw Capel Coffa Williams Celyn yw hwn. Dyw pobl ddim wir yn nabod gymaint o hynny o emynau Celyn. A mae yna gymaint o gyfoeth yno yn does. Felly, jyst yn raddol fach, ni wedi bod yn trio dysgu mwy o emynau, gwella ansawdd y canu, a dod â hynny nôl, really. A mae hynny wedi bod yn gret i gweld pobl yn mwynhau darganfod caneuon newydd, hen ganeuon, a'r gwirioneddau sydd ynddyn nhw. A byswn ni ddim yn gallu gwneud hynny heb Patrick, a fydda fe ddim yn gallu gwneud e heb fi. Felly, dyn ni'n cydweithio yn weddol dda. Ond weithiau dwi angen just dianc yn mynd am dro ben fy hun hefyd. Wel, Mij a Patrick, diolch yn fawr iawn am y croeso iddi. Croeso.